sab şıksan o mu nabir? Köşege şık, o tala bizde, la biz yedi bak, o kaşan kuydu oturamız. O jurtlar kısabına jayrın basın şipirla. O ne talap mı? Ne jürüs? Ne jatıs? Kaşan kürsen talabın telefon. O şık! La biz yeren bir arkayın mına şaydı işim, arkayın bir arkayın oturayak, la üde arkayın jatayak. O mına jayrın basına basa su ıdı batıptı. Ey! Yendi mağa ne diysen? Şipir gerek olsa başı şana hakimge. Jurtun bari hakimiyatı yesinde jatıp, əmini yığıp şaylarını şipirlatı atır bu. Жаз жазатын жерде сенді. Ай қош. Ұятты. Ау кешегі қатты ғой. Ахметқа барып, дауласып жүріп, аз қауқатты алғаным. Ау енді ұятты. Сенге бір еркек құсап қимылда. Тұр. Жұмысыз ле. Мен қайсы бетім мен барған Ахметқа қайта-қайта. Ау адамдар айтады ғой. Ей, несі ят ақмақ. Бұл заманда алмасаң ұят. Алмасаң адамдар айтады. Өйтіп жатқанша пайдасын алса болады ғой пайын деп. Түсінген сен Донконға бар. Бізді арман өт Ахметқа қарай. Мен басымды қатыра бермеймін мына. Ау, басымды көтеріп не қылып атырсаң баламның етін жеп. А өзің де қатылдар емес пе? Ана Данкүннің алдында жатып, үйлерін әне де етіп батырған. Ау, етін жеп болдың ғой, кеше келген жоқ па Қазақстаннан? Түрге бар, айт өзің де қатылдар емес пе, зарқылдап. Үйлерін шипырлатып, үйінің дөгердегін балығын мұлтаздай қылдыртып атыпты. Балам бір жерін алып тұрпа енді, иә, ананай. Ысылығы көтеріліп кетті аусының. Күнде зарқылдап бетінен алып бұның. Ананай, жаным, жаным. Бар, кіргін. Бар, бар дей бересіз. Ау сонда мен Ахметқа барғанда не айтамын? Ау кеше анау дауласып аз қауқатта келгенім. Ау еніме құрғызды түсінбесем. Ау шипірдің неше метр керек екенін түсінбесем. Ау еніме не қылайын? Вай, ой, әке ана ұрыш кіме қағазды. Өзім жазып беремін соғырға таяқ ұстатқандай қылып. Тақ, тақ етіп жұлып алып кел барып. Әке бар. Яқшы. Апа, кабинет қып шипырлатсақ жайды. Ауа. Мына 13 метр екен үйдің. Ауа. Мына 11 метр екен. Есептеп шықтым бар. Есептедің бе балам? О, мына бір 4 стойк түсіріп, бұратлы хакимет істеп беріп отқаның нәбеслетіп алып қалайық апа бұлай. Әлбетте айыматамыз. Сол алған есеп болып тұр ғой аз ахметтен. О, мына оң бәрін беріп баратыр ма? Сен барып жылай бер. Береді, береді, жыла. Үш төрт балам күн көре алмай отыр ма, жетпейді. Мына нәбестірсек, кейін өзіміз дәрвазаны өзіміз қойып аламыз. Ау қайдан білейін, мен мұның бәрін бере берем екен. Ау берс, барсаң беріп атқан ба? Беріп атқан ғой, кім болса соған неге бере беремін? Алдың кісісі сен сен бар тақ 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 деп айтсаң болды. Мынаған ұрсаң. Жұрттың қатылары ұрсап жұлып жұлып ал бар. Жұлып ал. Жақсы көрейік, көрейік жақсы. Келгендегі жұмысым осы. Мен жайым шипырлап бермесеңіз болмайды. Жайым төбесіне су өтіп жатыр. Ал енді жеңге гәп былай. Біз бірінші нәубетте бағушысынан айырылған, майыплылығы болған, яғни айтқанда һәм майып, һәм күн көрісі төмен болған, дәрамат дерегі болмаған шаңырақларға ғана, ауыр тұрмыста жасап отырған шаңырақларға ғана жәрдем береміз. Ал енді сіздерге келсек, сіздер еле жасы жеңге. Қала берді, деніңізде сау. Мен сізлерді бір жұмыспен тәмелейін. Ондан кейін арқайын жайыңыз шипырлап ала бересіз. Бола ма? Не жұмыс енді сонда? Хазір. We'll be right back.
насат етіп айтасыз да қоясыз. Мына сіздердің айтып отырған құрылыс деген жұмысыңызға менің күйім жарамайды. Ау оның бел аурады. Және күн жылса ол Қазақстанға кетеді. Бұл жақта тапқан оң еш нәрсе болмайды. Ау кредит алдысыз. Ау ертең оны кім төлейді? Және кредитті алып тұрып, ертең менің мына балалар нәпақасынан да қырқыз жақсыз ғой. Яқ яқ яқ. O jımsınız mağan jaramaydı. Bolmaydı yaq, bu aytqanızğa men könbeymen. Sizler aytqan oquğa da menin waqtım joq. Azanda men balamı baqşağa aparıp keşte alıp qaytuım kerek. Oğan waqtım joq yaq. Sonın özi mağan ülken jımıs. Ya anağan könbeysen aqsıngır, ya mınağan könbeysen. Al usın bärligi sağan berilip atqan imkaniyat bu. Hämmesin, hämmede sende kenjegile jas kenjegile islep atır. Kredit alsan, bir talaptın basın ıslap, daramat tawıp özin töleysen. Al mına ballarının napaqası deysen. Ол да бір уақытын жазады қо. Ау балаларын етің 18-ден шығып кетеді. Ау олар үлкейет. Олардың да ашақаты өз алдына. Ау егерде түсінсең, ұсының бәрлігі өзіңнің қолыңда тұрыпты. Хәммесін істеп атқан өзіңде жас келіншек. Ау айтып бізде саған көмек берейік. Маған мына жайды шипырлап берсеңіз, соның өзі үлкен көмек. Мен жұмыс сұрап отырғаным жоқ. Қапты айналдырмаң. Болмаса, жоқарға барып жазайын мен. Неге мына келіп тұрған жәрдемді бермейсіздер? Тар түрлі гапты айтып, маған ақыл бергенше, мен мына сұраған жәрдемді берің. Қолыңыздан келмесе айтын, мен баратын жеріне барайын. Баратын жеріне барғанда да ұсығып айтатыны. Ау, күйеуіңнің 12 мүшесі бүтін, өзіңнің 12 мүшең бүтін. Эх, адамлар эй. Амансың ба? Жұмысқа баратқаным ғой, асығып. Шүкір Аллаға, жақсы. Қалай өзің? Күйеуім бір жақтан, балам бір жақтан ауырып, солардың дәрілерін беріп шыққанда күнім ғой. Хау, айтқандай. Күйеуің қалай, жақсы ма? Балаңа не болды, амалық па? Сорама, достым ай. Күйеуімнің жатысы со бір тұрыс. Жақында балам да ауырып қалды. Ташкенге апарып, бірінші операциясын істетіп қайттым. Ендігі жазда екіншісіне барамын. Енем сау болсын, екеуіне қарап отыр. Мен болса күлдік талап істеп шұғырып жүргенім ғой. Ай, болады достым. Саған сабыр тілеймін. Бірақ өзіңді мына оққа шоққа ұрып жүре бергенше, мына дамкомларға барып, жәрдем сұра. Ал саған да берсін жәрдем, азғауқат берсін, даулас, пұл берсін. Ал сенде. Дамкомларға да, хакимиятқа да рахмет. Өзлері жағдайымды сұрамай-ақ, азғауқат десем бе, киім кеншек десем бе, пұл десем бе, барлық жағдайын әкеп беріп жатыр. Баламның операциясын қаржылай хакимият тарапынан төлеп берді. Бірақ қолдан бергенге құс тоймас деген өзімде де әрекет болу керек қой достым ау. Себебі 12 мүшем сау. Бала менен күйеуімнің ауырғаны болса, Алла Таланың берген сынауы шығар. Құда қалесе осы сынаудан сабырлылық пенен, шүкірлік пенен жеңіп өтемін. Районда менен басқа да жағдайы төмен қожалықтар көп екен. Шүкіршілік еттім. Енем бар, күйеуім бар. Күйеуімнің көзі ашық. Баламның ауруының емі бар. Өзімнің денсаулығым жақсы. Солай екен. Мен дамкомлардың есігін қағып неге баруым керек? Ой, бұ, көп тұрып қаппан ғой достым ау. Мен асығып жұмысқа баратыр ем. Ал жақсы күнде көрсек. Ал болады, болады, яқшы, яқшы. Яқшы, қош бол достым ай. Сабыр тілеймін. Ей, Алла, шүкір мен дедім е. Мен
sonşa auru bola tura usunday kewil kepiyatta jürgen bolsa rahmet. Ömürden razı. Men bolsa aytür bir şipir üçin sonşama yeñsemdi tüsürip hem nemeni ırsıp kepiyatımdı buzıp jürmen al. Sonda men naşkırlık kıldım bäkenay.